John, kita mo tanya pa ngana. Kalu ngana dulu rajin maso skola minggu, pasti ngana tau depe jawaban. Mo tanya apa? Yang membelah Laut Merah itu nabi sapa? Yang membelah Laut Merah, nabi sapa, eh? Nentau no. Rajin maso skola minggu to? Masa nentau? Ada ja maso. Cuma pas berbagi kukis. Sapa, eh? Nentau no. Sapa dang? Aduh. Nabi Musa. Banya-banya buka Alkitab. Oh, iyo. Sorry, lupa. Ini jo dang. Ini lebe gampang. Raja yang memerintahkan kase badiri itu Menara Babel, depe nama raja sapa? Duh, lebe talipa ini. Raja sapa, eh? Raja Daud sto. Raja Daud, so ngana itu saksi dusta. Raja Nebukadnesar. Oh, iyo, iyo, betul, betul. Lupa, lupa. Baru inga kita. Banya-banya buka Alkitab. No, skarang kita tanya dang. Mo tanya apa? Waktu tu Raja Nebukadnesar tu dia ada biking apa itu? Tu Menara Babel tu dia ada se badiri tu Menara Babel. Dorang pake tana lilin atau tana domato? Aduh. Seker. Pake tana apa dorang, eh? Duh, ta nentau komang no. Banya-banya baca Alkitab. Eh, John, di ayat mana sudah tatulis itu Menara Babel dorang ada kase badiri tu dia pake tana apa? Nyanda ada sih. Cuma di dalam Alkitab dia kase ajar, jang talalu sombong deng makang puji jadi orang.